My people, here e no be small thing. David don give Sophia as e dey hot. Yes na, after she come online come talk, David say no, no, he give am back, and the name wey he call am just dey make me laugh. No worry, I go show una very soon. So in case you no know, Sophia come online come dey make noise o. Dey try to dey get way to get David attention. Yes na, because we know say she just want attention, but e no dey work that way because David no send am this time at all, at all. David come out come tell am say, "Aunty, you see that thing wey you dey find? Just dey go far away, far away," because e no dey do again. And he don tell them say e dey unavailable, but their ear no wan hear word because they use cotton wool block am, so they no wan hear word at all, at all. But this time around, David just dey serious. Dey tell them say that thing wey una dey find, that thing wey una wan get, una no go see am, because this time na only my wife wey dey my eyes. You know, that time when they date Chioma now, then we still dey hear news say one or two things dey go on. But now we dey clear say nothing dey go on these days, abi? Ehen, so una go dey wonder wetin David post. Aya, make una see am here. Since Sophia is on Twitter making all the whole noise, David actually posted this today. He said, "LOL, laughing out loud. We know who." So he's trying to tell us that we know the person he's referring to. We know this person now he wants to talk about. He then say, "Continue barking like a dog." Ah, this one enter. This one enter. Then say, "We dey unavailable." And I just love the way he used this "we." Because we all know who the "we" is now. The "we" is both he and Chioma. "We dey unavailable." Yes, so, and they no dey see them. Yes, because no matter what Sophia is coming out to say, and this time around she's on Twitter, the whole world no dey hear word. She's just on there saying things, going, exchanging words with fans. As in, the thing just too much. Even her own fans sef, dem dey cover face. They are not even coming out sef. Yes, now her own fans don't even have words to say because they were not expecting her to behave this way. You can go straight and call her David. Why must you involve Imade? Her own fans sef, dem dey even cover face. It's just so funny because I thought that they said they will forever be there with for her now. Eh? So it's good as David just posted this that we should just leave her. She should just continue. He is unavailable. Yes, so he and his wife, he is unavailable. And guys, pepper wey Sophia go receive from this message, ah, she no go sleep. Na true na. You know, think say she go sleep. She no go sleep because na so her body go dey pepper her, especially with wetin she dey see now, wey no be wetin she think. You know, when she actually post that thing, and she think say, ah, people go support her, people go come for her, join her, dem go carry David, dem go talk about David anyhow. But now, wetin she dey think, no be wetin she dey see now, na. Instead, na everybody, especially everybody, come face her. They talk say wetin she do no good. So even though Imade write something like that or do something like that, which so many people still no believe. Even me sef, I no believe say na Imade write something like that. No be as if she no go fit write am o. Everybody know say Imade smart, she dey intelligent, so no be as if she no go fit write am. But the thing wey dey there now be say, Imade, how sure we dey say na she actually write am? Even though she write am, na she go post am, na she go post am. So why Sophia go carry am come online? Wetin she dey hope to gain from am by posting it, eh? So e no make sense. If you reason that thing, you go dey know say she just need to move on. So her mind go comot from where David dey.